Miyam ngasisu miyamgidamagta nungayraba horror story amakak puduna lakre. Horror story asigi mamingdi hanubidugi ingkolda haina mington kre. Wari ase aseng bathokiba wari dagi kra semdok semjin tauraga mayamgi taba nungayna naba puthok chaba wari ne. Wari ase kram taubra haibado taraga amuk yeng thokse. Wari ase nong babana nong thikli taba numita thabak susataba numit amada akhoi adum mai tiktuna laiba matamda libi khiba wari amakhakne. Babana naha oirakpa matamda thokhiba ngasidagi sahi nifu muki mamanggi wari oigani. Wari ase liba haudringaida wari asigi title da yauriba hanubi adugi ingkholda haina mingthon base asigi maramda hana khra haijarake. Hanubi aduna leramba ingkholado aikoigi yum asidagi lairak manga rom chatlaga mayai laikaigi achauba leirak amakhaktadani. Babana haibagi matung inna matam amadadi haiba leirakto u pambi achauba kaubila pambi haining pambi amadi wa amadi yengdawna loina pumchong chonge hai. Makoigi leirak khaktang natuna matam aduda leirak ayamba loina chonge hai. Wa pambiga yengdaw pambiga loina haukraba adu tawrame haina haye. Adu haujikti leirakto changbada loina magi mapado tinna loina khakre aduga chekna khaba sung yawe. Asongba mafamba irei leitre. Aina babana liba wari aduda khangningduna nongmaso adum yengbane. Babana libiba wari aduda yawba hanubigi ingkholado aduso haujikti sipai oiba amana lauraga loina akoiba aduso chekna khakre tinna khabasu yawre. Maning leirak-tudi chekna khaye aduga mamang leirak-tudi tinna khaye. Babana khwaidagi kikhiba hanubi adugi ingkhonda laikhiba warida yaurakadawba ukri aduso hujikti leiramdre loina phumjinkhre makoina adudi wari ado makha chatharaklage. Ngasidagi sarakna sahi nifumuki mamangki wari oigadawbane. Babana khara naha oiba matamdo yamna khara sung mangawthiye haye. Babase hanubi aduna leiriba ingkholdo adugi leiraktuda leiba babagi mamanaba syam kauba amaga babaga su yamna luna tinaye haye. Magi marup sam khoida adum chatpa matamda hanubigi ingkholdo aduga gi maningda hauba hainau pambi aduga karigumba haining pambi achauba ama mataida hauba adudagi sum khoina naurina kaplaga haising su heklaga marak labukta thoklaga chaminai haye mamanaba singdo. Hanubi do naitom mahaki yum amakhakta matuamta laibani. Magi masanuba amakhaktang lerambado nongma makhoigi yum duda yumgi matai haibadi labuki matai da laibani na sipaina naharol khara phage tanarakpada makhoigi ingkholduda changlaga lotkhiba aduga yumduda lotkibadagi magi masanuba do oina pharaga pokibani. Adudagi sipaina adum odpi naibi khraba henman khraba adudadi magi masanuba do onadi sikre. Adudagi hanubi dugi masanupi ama yaurambadusu alam lapthokna mayum pankhibadagi hanubi do matomta laihaukhre. Ingkholdi yamna chawkhre mana masingsu loina thaye aduga u achauba mamangdana wa phajana hauba adugi maya maktada pukri achauba amasu laye haye. Asumna maraibak thiraba hanubi adugi thabak ingkhangdi leikaigi nupi macasing amadi nupa macasing na khra dum makhoigi yumlonabada leibasing nasu mateng khra pangi. Nong maso syamga babaga makhoi anina hanubigi sing miyama khaibi haye. Adugi hanubi duna haraw manduna magi ingkhonda hauba haira mayama masupiduna makhoi mabuk pen susami nay haye mamanaba singdo. Asumna ayuk nungthingi matamdadi hanubigi ingkholdo chawrabasung mi mayam ama changbani karisu kite numidang hek yaurabadi khra dum kiba magi karira hairaga magi marup samna haibada hanubi do araiba hanubi natte madi karira hairaga numidang da laimu phatabasingga
wari lona sanaye mana sak thonglaga magi manakta lai amubudo kauraga adum wari sanaye magi thabak sung mateng panghalle haina tamme adubu akhoi babana di sungtha thajate hai matamduda lai thokpa but sanaba heloi sanabagi wari se yamna di taunai hai adubu baba khoina di nong mata makhoina thingnaba natabanina kaya thajakandaba oibane baba khoina aduda babana nongma hanubi adumna lai fataba sanagani haibase thajate madi mabuk sung yamna faye haina mamanaba syamda tamkhre adubu magi marup samnadi nang numidangda gumba hanubi dugi inkholda changlu laklu ko mukhoi gi yumda changlu ko awaba tagani haina haibaduda babana nong matangdi yengning su phawe haye asumna matam khra haugrabagi tungda matam maduda akhoi imaga su baba akhoi su khara khangnaba haurakba matam ne haye aduda manipuri film anuba ama thokhraba maduda ma khoina film do yengninge haibaduda akhoi baba akhoi murup syamga magi murup amagnusu yengse haina lepna khre haye adubu baba di matam maduda paisa amata sung makhuta laite ikaigani haina khanbada kri tausira haibada tumba adum yate hai khanba makhai khallaga babana wakhalama puthokke hai matanta krira hairaga mukhoigi aikoigi manakta laiba matamuda hojikti laikidre mamton haina kaunaba aikoigi lerakta ahalama lai hai madi usoi se yamna pamkhre hai migi hek yonba lakpa makhaido mana lawe aduga usoi kangsu chaba uti chaba madi yamna pamkhre hai aduna babana hanubi adugi inkholda mamangi lerakki tainaba adugi wa amaraktagi usoi chaubudo ani tang phukluraga mangonda yolabdi lupa manga phangani lupa manga aduna makhoi manipuri film anauba ado mama khoiga makhoi mamanabi sing loina yengbagi magi sruk to ponagani haina khankhebadagi hanubi adugi inkholdagi usoi phuklagi haina mana khankhre adugi numidang do ma usoi phukpa chatle hai matamdo da hanubi dugi inkholdo siknang na loina khai siknang na khaba aduding yamna kanba sungna tabanina khara hanga hairaga babado tuminna sanglakhre hai aduga yumgi mataida leiba achauba inkholgi mayai da lambi chatpham du da paktharaga lona lakhre aduga mamang leiraka tainaba wa mayam maraktuda mana tosto pit kaplaga usoi thiyai usoi do achauba ama leibaduda magi makhut oina tosto kaplaga yetuna ne usoi do thang chop yan ne hai matam maduda wa maraktuda nungjeng jwai launa chairak e hai aduda magi masada sunungjeng khra pankhre hai kanana nungjeng chaira ibse haibguna magi tosto muthallaga tuminna phamme hai adudagi tuminna amuk laikre usoi do amuk tapna yan bahaurak matam duda handakti nasai gidu gumna aniraktang jrai haina aniraktang brichanda ko laga nungjeng do sai silakpa gumna masada sukhra tarakpa gumna tawbududa ma khangprek khangduna mana pairamba tostu so thangdu so loina thajaram laga paktharaga yum adugi mataida thanba maingal aduda maraga lambido thira chelake hai magi mrup syamna hai khiba hanubido achamba nate mabuk pharabasu numidangi matamdadi lai sanai kaina haibdo ma ningsinglakpada amukkasu hena kigrai asumna kina mana paktharaga chenboi chatpoi tawbududa mamangda musin muba ama lebduna leramkhre hai kariraina mana mitse ithak laga yengba matamdadi hanubidu sunnate iwang suwange hai amubane oh mase laimu haina bado soidana oigani ko haina ma khanbada tawpham khangre masada mayung chu chitkhre adudagi mana siraga si hinglaga hing haina khanduna mamang lamda amuk kanna selaklaga mukhoigi hanubi aduga thangnaba yum aduda amuk sensila e hai hanubi adugi thangnaba yum dude huisu loibnina huina amuk gau khonglaga babada tanaraklaga magi khongau mathakta amuk tangdi sikhi hai adubu kiman khibana ma nabasung khangdana adum lairaktu yum yaunaba silakhi hai yum yaubadadi thongdo chena lon sillaga maging kada adum
ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯄ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯝꯈꯣꯏꯗꯒꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯥꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯥꯌꯦꯛꯀ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯌꯦꯛꯀ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯁꯥꯎꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯤꯚꯤꯗꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯎꯁꯪꯀ ꯁꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯧꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯔꯨ ꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯌꯦꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏ ꯕꯕꯥ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯌꯦꯡꯗꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯗꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯧ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯠꯅꯕ ꯃꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯌꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯎꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯦꯛꯇꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯌꯦꯛ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯗꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯇꯔ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯇꯔꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯦꯝꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯕꯤ ꯁꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯔꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯥꯡꯒ ꯈꯥꯕꯩꯒꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯑꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯪ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯒꯣꯔꯣꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯒꯣꯔꯣꯒ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕꯤ ꯐꯨꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯔꯣꯒ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯒꯣꯔꯣꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕꯤ ꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯕꯤ ꯐꯨꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯂꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯨꯛꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯕꯕꯥꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯒꯣꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯒꯣꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ
मधुगी मनाक्ता प्रप प्रप चंखरगा कदाइनो येन हाइबबु कदाइनो पिरखरो आई चेलमखरगे येन दु पुरगा नसिदी अखोई ngौरगा चाथसे नुमिदांगसे नोंगानबा ngaइखरसे हाइना हाइरुबा मतमददी थापना लैबा हनुबीदुगी युमगी नाकंदा nganba बल्बतो अदुगी मैंगाल अदुगी ममांग मक्तदा खरखरा उबदुदा मखोइगी ममांगदुदा मुसिन मुरगा वांगट्रोंग वांगना लेपख्रे हाइ अदुदगी बाबादो नहाल अमुक्की ममांगदा माना थेंगनखिबा लाइमुदो अदुने खंदुना मासि ओइ मा सिरे हाइना खंचेन चेनबदा लंबी अदु सुंगाव थोखिदुना आ मखोइगी हनुबीगी पुखरी असौबदुगी मयाइदा जाम लाउना चोंगथाखरे बाबाना आई सिरे हो इमा आइबो अमुक्ता कनबियो आइबो अमुक्ता कनबियो ओ लाइनिंग थाउ इबोंगो आइबो अमुक्ता कनबियो हाइना मचिनदा सोलगा माना इरोइरगा पुखरी अदुदगी काखतननबा कन्ना होनबा मतम अदुदा बाबागी ओइ थांगबा खोंग अदुदा कन्ना याले हाय मीगुम्बा अमना अदुदगी काखतपदो ngamdre hai babado kiba henman khibadagi ma kappo oina kanna kablakre hai magi kapagi khonjel do tabadagi magi makhong oida yalambado khangtha thador e adudagi mana pukri mapangi napi sing aduda makunna wana yalaga karaklaga mathong maramdi khangdana maikai su khangdana bapna saraga adum chenthorakre hai magi sambal maya do hek yorakpada kanano amana mangonda khangin ila e hai aduda babado amuksu sambal maya aduda khangtu tuye maduda amuksu mana pakhatun amuksu kapbe hai kapna magi marup o goro o amuba haina kanna kawe hai mana kauba hek loi phatringai ge matam maduda magi inkhol gi maningda makhoina hek naurina kaptuna hekpa achauba haining pambi do adugi mathakdagi hau haina khumlake hai aduga khanghautana haining pambi mathaktudagi haining singado phara nikpagi makholgumba mata khibaga haining mayam sumagi mathakta tasilakpasu yauna kelakre hai madudagi mana yausang sanafamda satpadi lairadana kiman khraduna leirak manungdagi yangna chenthoroklaga akhoigi yum yaunana ba magi phi asotpa sing aduga wana chelakre hai akhoigi leirak tu hek machingi haijin phamgi aduda mi ama ukuda phamlaga amuk leiramkhre hai thengaba matam aduda kanara haibisi mahak ngahtang lepaga amuk singnaduna yengduna lei hai mana kidaba saduna goro amuba nakoi kanano aduda kairi tawribano haina hange hai kari su khumlakde yausangi pot huran bachalibra haina mana amuk mapu saduna amuk su ngange hai adu su krim khumlakde ngasidi aigi thawai se chap chana lauge haina khan khamale na babado mathai nuaitana kina lepduna leiba matam madudadi ukuda tuminna phamduna leirambado amuk leiramdre hai ukidre hai adudagi tanja aduda babana siraga sire manglaga mangle yum phau dangdi yaukrage khanduna ma leiraktuda mit usilaga kanna chelakre konthongdo hangdoklaga yumda chensilakre mana phingna thongado gorong gadang hanglaga changlakpa adudri makol yamna hau thokre hai adudadi अखोई पुपूदुना हौगलक्तगा कनारा हाइना येंबा थोरकपददी बाबादो करिनो नसा सुबुंतो चोले लेखोम लेनांग सुताइग्रे करिनो नंग तौरिबसे कराई चलोरिब्रा मिगी मपोट हुरान बचतब्रा हाइना ngang sungang ai tudagi अखोई बाबादा पुपूदा ताmme hai hanubi adugi ingkholda obi phul ani hum tang huralaga अखोई imanaba syam khoi kanghausa se haina adum hainaraga changbane adugadi mukhoige pukri da su ta senkhre mukhong da su yalakre haina wari pumba khoige pupu da tamme hai aduda pupuna thina chai grai babada nangin thawai do yauraga nang yum sida halakbado yamna laibak khakrabani hanubi aduna leiriba ingkhol aduda leiriba pukri ado mamangai pupu khoina angang oiringai matamda kauna haubi haina kauna rame hai kauna sung masa matanta mayam hawe hai pokri ado thaina mamangai da lairam pat thaina pat macha ama oina lerame hai adudagi adom pixilagtuna pokri on khibne hai mina tawba pokri na te haina pobuna hai aduga pokri aduda ta aduna sikhiba mi su masing yam khre hai inkhol aduda leiba hanubi ado magi makubo khoina leingai matamda lai amuba ama loiduna thame haina hainaram khibane lai mu thokpa pukri ne haina mayamna kana asung numit puta khrabdi kana asung changnataba
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅꯁꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯒꯣꯔꯣꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯒꯣꯔꯣꯕꯗꯣ ngarang hanubi gi ingkhol gi pokri aduda siduna leramkhe haina sorokta mayam langnaba sinang ta dabro haina hanglubadadi ma so ipa pakhana karino hairibasibo nangna haibudu achumbadane marupinaubi haina shyamna akhoi gi babada hange asengbane chatse yeng chalao haina mkhoi ni lakpa matamdadi hanubi adugi pokri dagi thangatlaga mkhoi gi leirakki machinduda phi angauba amana kuplaga ma bu thamlamkhre ma ubada akhoi babaga murup samgadi yamna kapkhre karamna thokibra haina shyamna akhoi babada hangbada ngrang do akhoi hum smaina changbani ado maga changmina khibade murup amubagani amubada wari se hangse haina makhoi ni su oloibagi sanskar tawbagi mayam langnabado dugi marakta amubabu kauthoklaga makhoi hum tungahanna masi amada phamlaga wari sanai hai ngarang do ai khoi ani sangkhre nangdi layak machinda leihawidna adugi matam duda hanubi amana ne kobi hurale haina kanna laurakre amaduda marup amubadu su kanna sen thorakre marup goro dudi kanna sen bado ma di lambi do soidna pokri da jam launa takhibagi khonjel di takhi ai adu magi thokpa adum laksarani marup goro bado mapangan su kan ba mathona phabane yamna kigandabane haina ma sodum yum yauna bachelakre ai asi khaktang ne aduga mana bukhi aduda kamdauna siduna leram khibano haibase ai gyan tadre haina kapna magi marup amubuna amuk makhoi ni da tamlakhre hai adudagi babana su amuk mangonda ngarang thokpa thodok to makhoi ani da amuk loina likhre hai asengba makne ai so sirubadagi halakhrabne ai gi khongda kanna yan khrabne ai bu singbu hanabado aina pukhi gi mapanda hobana api sing atuda kanna yalaga aina ipa laining thau laimerembi ima ibe ma ai bu amna kanbi khro nasabu kanbi khro haina yamna kanna khuramba laining budagi ai gi thawai phawbudi hingo haibana ai gi khongda yanbado thadorakhibane adudagi aina namduna wana napi sing duda yalaga selakhiye aduga amuksu leyak machin gi sambal mapal aduda khangin ilagbane aduda su ai tuduna sokre adudagi haining pambi su matonda aina nangbu goro amuba haina kaubusu khumlak adudi laimu aduna khumbaja nina adudagi haining su mayam kelakre adudagi ai yum yauna bachelakhrabane adudi marup aigi marup sibase yamna mathwai nuaite aduna hanubi asigi yumse ahinga lona mai thadokhrase haina akhoi gi babaga shyamga magi marup amubaga wari do sanai hai adudagi shyamna hai adu tawbu yaroi adu hek tawbuda akhoi ahing ama sung len bangam tara loina sigani magi laimu phatabado laklaga loina hat khini haina kibadagi khoi gi baba su wari ado kana gumba amata dang su sin kang thok leroi si haina dum leina khre thodok tu gi matung khra lairaga hanubi ado lai sanaye lai amuba samme lai amuba sanaye haina lekai mayam wa nin phung ngangna rakhre aduga leirakki nupi macha nupa macha magi mateng khra pang lamba singdusu ma lai sanaye haina mayam na ngangna badudadi muagi yumda changba tanbadagi mateng su kaya pangna tre ai adudagi di khra lairagadi ma su dum laibado warakpadagi magi macha nupi lamlapna yum pan khibado adugi manakta muk laikre ai lekai gi mi sing suing khol aduda changba dum kinabadagi kya changtre maduda horamba thang api mayam dusu lekai gi san singna dum changla ga cha thok pi ghebada amatang su lairaktre khra lairagadi dum bon chong oina asongba oina lairakre dum hai kona thangda
ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯈꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯈꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯦꯛꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯦꯛꯅ ꯈꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯇꯤꯟꯅ ꯈꯥꯏꯌꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩꯌꯦ꯫ You must die.